Y tro'r blaen, y wasg yn unig oedd yn dod ar hanes i'r bobl, a hynny yn ddigon a'i law, yn arbennig felly yn y papurau wythnosol. Beth oedd effaith seremoni fawr felly ar y papur lleol? Roedd Dick Williams yn gysodydd ifanc yng Nghaernarfon yr amser hwnnw. Fwyaf neilliol gyda darluniau yn y papur, ac fel yn dweud, oedd wedi cael papur arbennig ar gyfer y darluniau yma. Glossy er mwyn dangos y darluniau allan, art paper. A wyddwn ni'n tan y pryd hwnnw, wedi clywed y darluniau yma, papur yma'n torri, oedd yr stiff i'r machines, ein paswn. Wyddwn ni rioed bod yna waed mewn papur. Fe fydd hi'n llawer haws i bobl ddod i Gaernarfon o bob cwr o'r byd y tro hwn. Yn wir bod dwy bont rhwng Ynys Môn ac Arfon, y mae sôn am hwyluso hynd pobl Môn fwy bydd, drwy roi gwasanaeth hofrennydd dros Afon Menai. Mae'r gwestai a'r tai aros a phob gwely ynddyn nhw eisoes wedi cael ei neilltuo gan bob math o sefydliadau gan y polis a chwmnïau yswiriant ac yn y blaen. Felly fe fydd yn rhaid i'r mwyafrif mawr o ymwelwyr aros y tu allan i'r dre. Fe fydd pob math o sibrydion am y prisiau yma'r gwestai neu codi. Ond fe fydd yn bosibl aros mewn gwestai rhesymol ei safon am yr wythnos am 2 giniad hugain, rhyw chweffint a 20 yn fwy nag ar wythnos gyffredin. Rhesymol yn heiaf rhesymol. Yn union ar gwr y maes swyddfa'r bwrdd Croeso. Da ni wedi cael cais fan hyn wrth bapur newydd yn Llundain, Miss Jones. Maen nhw'n anfon gohebydd at ynw lluniau lawr yn adeg yr arwisgo. Felly newch chi anfon application form gyda'r llythyr iddyn nhw. Diolch yn fawr. Mae'r bwrdd wedi pwysleisio nad oes rhaid i neb dalu crocbris am letu. Mae digonedd o dai preifat wrth law yn barod i roi gwely a brecwast a chroeso Cymraeg. A thai arosod, mae digonedd o'r rheini hefyd. Fe ofynwyd 300 o bunnau am 8 gwely am wythnos, ond gofyn oedd hynny. Rentio tai